Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Jadi insyaallah seingat saya kita sebelum ini pernah membaca Sahih Al-Bukhari, kitab Sahih Al-Bukhari dalam bab ataupun kitab Bada'ul Wahyi, kitab permulaan wahyu, dan kita telah membacakan 3 buah hadis dalam bab kaifa kana bad'ul wahyi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bab bagaimanakah wahyu mula-mula sekali turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Al-Bukhari memulakan hadis yang pertama, hadis niat. Kemudian hadis yang kedua yang telah kita bacakan sebelum ini juga yaitu berkenaan cara wahyu turun, di mana Rasulullah menjawab bahwa kadang-kadang wahyu itu turun kepada aku ataupun datang kepadaku seperti suara gemerincing lonceng, dan ini adalah cara yang paling berat. Oke, wallahu a'lam bagaimana caranya, tapi itulah yang paling berat kata Rasulullah. Hanya mendengar suara gemerincing, suara lonceng. Okay. Apabila suara itu hilang dari pendengaran Nabi, lalu Al-Quran yang turun itu, wahyu yang turun itu telah melekat di dada Nabi. Maksudnya Nabi sudah hafal. Dan itu yang paling berat. Lalu terhenti sehingga aku dapat mengerti apa yang disampaikan. Dan terkadang pula datang malaikat menyerupai seorang lelaki yang berbicara kepadaku. Ini malaikat Jibril lah datang beritahu, membacakan seperti wahyu yang mula-mula sekali turun di Gua Hira. Ini hadis yang ketiga. Pada hadis yang ketiga dia ceritakan lebih panjang tentang itu. Kemudian Aisyah pun berkata, sesungguhnya aku pernah melihat turunnya wahyu kepada baginda pada suatu hari yang sangat dingin. Ketika wahyu terputus dari baginda, dahi beliau maksudnya mengalirkan air peluh, keringat. Okey. Maksudnya ketika cuaca sejuk, musim sejuk, cuaca sejuk, Nabi boleh berpeluh pula. Macam kita dalam ikon, tiba-tiba pula ada keluar peluh. Maksudnya betapa beratnya wahyu tersebut turun kepada Nabi. Hadis yang ketiga lebih panjang sedikit, yaitu tentang hadis ini juga dari Aisyah, bahwa dia kata permulaan wahyu datang kepada Nabi adalah mimpi yang nyata dalam tidur. Kemudian baginda dianugerahkan rasa cinta untuk bersendirian, maka Nabi pun pergilah ke Gua Hira. Lantas baginda menyendiri di Gua Hira, bertahannuts, yaitu beribadah di malam hari. Dan selang beberapa waktu kemudian kembali kepada keluarga baginda untuk mempersiapkan bekalan. Jadi artinya Nabi balik jugalah, bukan bermakna Nabi di sana sampai tidak makan. Nabi pulang juga kepada keluarga, kemudian istri Nabi akan mempersiapkan bekal untuk Nabi bermalam di dalam gua untuk bertahannuts, ini beribadah. Tapi ibadah Nabi ini dia tidak termasuk ibadah yang disyariatkan, karena yang Nabi buat ni sebelum Nabi menjadi Rasul atau menjadi Nabi. Sampai akhirnya datang suatu yang hak ketika berada di Gua Hira. Malaikat mendatanginya. Ini datanglah malaikat waktu itu dan dia kata, "Iqra, bacalah." Nabi pun kata, "Ma ana biqari," aku tidak tahu membaca. Okey.
Malaikat itu memegang aku, memeluk aku dengan sangat kuat sehingga tidak berdaya. Okey, ada yang mengatakan sehingga sesak nafas Nabi. Kemudian dia kata lagi, bacalah. Nabi kata, aku tidak tahu membaca. Sampai yang kali yang ketiga, lalu malaikat tu membaca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Kemudian Nabi pun pulang menemui Khadijah binti Khuwailid dalam keadaan gelisah dan sangat takut. Baginda pun mengatakan kepada istrinya, selimutkan aku, selimutkan aku. Lalu diselimutkan Nabi sehingga takut baginda hilang. Kemudian baginda pun ceritakan peristiwa tersebut kepada Khadijah. Lalu Khadijah kata Nabi, aku bimbang akan diri aku. Lalu Khadijah kata, demi Allah, Allah tidak akan menghinakan engkau selamanya, kerana engkau adalah orang yang menyambung silaturahim, seorang yang jujur dalam tutur kata, suka menolong orang yang lemah, memberi orang yang tidak punya, maksudnya memberi pertolongan bagi orang yang tidak memiliki, maksudnya dia tidak ada harta, maka dia maksudnya dia sedekah. Okey. Engkau juga memuliakan tetamu dan membela kebenaran. Jadi kerana Nabi ini orang yang sangat baik, mustahil Nabi itu maksudnya ada yang berlaku yang tidak eloklah kepada Nabi. Kemudian Khadijah pun membawa Nabi bertemu dengan Waraqah bin Naufal, dia punya sepupu dia. Okey, Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza, anak kepada bapa saudara Khadijah. Okey, artinya sepupu dia lah. Yang beragama Nasrani pada masa jahiliyah. Okey, beliau juga menulis kitab di dalam bahasa Ibrani dan menulis kitab Injil di dalam bahasa Ibrani dengan izin Allah. Jadi dia ini satu-satunya orang di Mekah pada ketika itu beragama Nasrani. Nasrani Kristian lah di Mekah. Dan dia juga menulis kitab dalam bahasa Ibrani. Jadi dia pandai dalam bahasa Ibrani. Ada juga lah yang kajian yang mengatakan kemungkinan Kristian yang dianuti oleh Waraqah bin Naufal ni, dia sisa-sisa baki daripada Kristian yang membawa ajaran, maksudnya Tuhan itu Esa, kan? Dan Nabi Isa tu bukan bahagian dari Trinity. Kalau siapa yang mengkaji sejarah bagaimana bermulanya mazhab ataupun kelompok Nasrani ini, dia ada sejarah dia. Mula-mula mereka berbincang menentukan Nabi Isa ni apa. Mula-mula belum 3, baru 2 saja. Lepas tu kali yang kedua barulah masuk roh. Mula-mula Tuhan Bapa, Tuhan Anak, orang bincang. Adakah Tuhan dia bukan Tuhan atau dia Tuhan? Anak Tuhan atau begitulah. Kalau kita boleh kaji sejarah, memang ada tertulis. Dan ini orang Kristian atau orang Nasrani pun tahu. Cerita ini memang masyhur. Okey? Ataupun sejarah ini memang masyhur. Kemudian barulah mereka berbincang, akhirnya mereka menetapkan 3 Trinity. Kemudian selain dari itu mereka anggap sebagai sesat. Okey, padahal sebelum itu memang ada bermacam-macam fahaman di dalam Kristen juga. Baik. Jadi Waraqah ni dia beriman kepada Nabi. Waktu Nabi disampaikan oleh Khadijah peristiwa yang dialami oleh Nabi, apa kata Waraqah? Okay? Dia kata, Waraqah berkata, itu adalah malaikat. Namus, dia kata. Hada namus. Ini adalah namus. Namus ini maksudnya malaikat Jibril. Okay? Yang pernah Allah turunkan juga kepada Nabi Musa. Kata Waraqah bin Naufal, duhai seandainya aku masih muda dan masih hidup ketika engkau nanti akan diusir oleh kaum engkau. Kata Waraqah. Lalu Nabi pun tanya, adakah aku akan diusir, dihalau oleh kaum aku? Maka Waraqah menjawab, iya, kerana tidak ada satu orang pun yang datang dengan membawa seperti apa yang engkau bawa ini, kecuali pasti akan dimusuhi. Ini dalam hadis riwayat Bukhari ya. Ini hadis yang ketiga. Ini kita ulang baliklah. Recap balik. Okay? Supaya kita ingat balik apa yang telah kita baca sebelum ini. Tidak lama kemudian Waraqah pun meninggal dunia. Jadi Waraqah ini Islam ke tidak? Para ulama kata dia Islam.
Dia memeluk Islam kerana beriman dengan Nabi sebelum kerasulan. Sebelum Nabi diangkat menjadi Rasul. Tapi masa turun surah Iqra, surah Al-Alaq ni, para ulama mengatakan bahawa Nabi telah diutus menjadi Nabi, belum Rasul. Okay? Waktu bila jadi Rasul? Nanti, lepas ni, dia cerita lagi. Nabi pun menceritakan, ketika aku sedang berjalan, aku mendengar suara dari langit. Lalu, sambungannya lagi, hadis ni dia ada sambungan dari perawi seterusnya. Dia kata Rasulullah menceritakan selepas wahyu lama tidak turun. Okey, tempoh wahyu itu ada lama sedikit, kemudian baru dicerita Rasulullah berjalan mendengar suara dari langit, lalu memandang ke arahnya dan ternyata ada malaikat yang pernah datang kepada aku di Gua Hira yang sedang duduk di atas kursi antara langit dan bumi. Jadi ini malaikat, malaikat dia nampak rupa yang sebenar malaikat Jibril. Jadi Nabi Muhammad ni melihat malaikat Jibril dalam rupa keadaan asalnya sebanyak 2 kali. Okey, pertama yang ni sebelum surah Al-Muddathir. Okey, surah yang mengangkat Nabi menjadi Rasul. Okey, kali yang kedua ketika Nabi Isra Mi'raj. Jadi ada 2 kali Nabi melihat malaikat Jibril dalam rupa aslinya. Maka dia kata, aku pun ketakutan lalu pulang, selimutkan aku. Maka Allah pun menurunkan wahyu, ya ayyuhal muddathir. Okay. Wahai orang-orang yang berselimut. Baru turun wahyu, yang mana ketika itu mengangkat Nabi menjadi Rasul. Dan disebut situ, sejak saat itu wahyu turun terus menerus berkesinambungan. Maksudnya selepas itu wahyu pun terus turun. Maksudnya tidak lama lah, seperti wahyu yang pertama turun, kemudian ada waktu yang lama wahyu tidak turun. Dia punya tafsiran kita boleh baca dalam surah Ad-Duha. Ad-Duha alam nasyr. Ad-Duha, betul, surah Ad-Duha. Tafsiran di situ lebih jelaslah. Penjelasan tentang wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Okey, Tuhanmu tidak meninggalkan engkau, tidak membiarkan engkau. Sebab ayat itu turun ketika mana orang-orang kafir mengejek Nabi. Mana dia kata wahyu tiada lagi pun turun, dia orang ejek Nabi. Sebab lama wahyu tak turun. Kerana dia ejek Nabi, Nabi pun macam berasa sedih. Maka Allah turunkan surah Ad-Duha untuk menyenangkan ataupun menghiburkan hati Nabi. Okay? Jadi itu adalah hadis yang ketiga yang telah kita bacakan juga pada sebelum ini. Saya ingat mudahlah difahami. Kita tidak bahaskan lebih panjang lagi. Kita masuk pergi hadis yang keempat. Okay? Hadis yang keempat disebutkan haddatsana Musa bin Abi Aisyah qala haddatsana Sa'id bin Jubair an Ibnu Abbas qawlihi ta'ala la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Jadi hadis ini daripada Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ni seorang sahabat Nabi yang didoakan ketika masih kecil lagi. Nabi doa, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Itu doa Nabi kepada Ibnu Abbas. Ya Allah, Allahumma faqihu fid din. Fahamkanlah Ibnu Abbas dalam agama. Wa 'allimhu ta'wil, dan ajarkan kepada dia ta'wil Al-Quran. Maksudnya tafsiran Al-Quran. Okay? Sebetulnya Ibnu Abbas ni terkenal sebagai turjumanul Quran, penterjemah Al-Quran. So ayat Quran ni kadang-kadang ada yang tidak difahami. Ibnu Abbas dia tahu. Dia betul-betul tahu. Ketika ketika masih selepas Nabi berada di Madinah, selepas hijrah, pada satu ketika, yakni sebelum Nabi wafatlah, Sayyidina Umar kumpulkan Abdullah bin Abbas ni dengan sahabat-sahabat yang pernah berperang di perang Badar. Okey.
Lalu orang-orang yang ikut perang Badar ni, orang-orang yang agak berusia sedikit, mereka orang lama lah, bolehlah dikatakan orang lama. Mereka merasa macam dia kata, kenapa ada budak kecil ikut? Dia kata, ini Abdullah bin Abbas. Jadi Sayyidina Umar ni sengaja dia mau tes, dia mau tengok sejauh mana hebatnya Abdullah bin Abbas ni. Ditanya kepada sahabat-sahabat yang lain tu, apakah yang kamu faham dari tafsiran ataupun daripada turunnya surah Idza Jaa Nasrullahi wal Fath? Apabila turunnya pertolongan Allah dan kemenangan. Ini surah An-Nasr, Idza Jaa Nasrullah. Jadi masing-masing sebutlah tafsiran yang tersurat yang ada dalam ayat itu. Dia kata kemenangan, ada yang kata Allah ingin memberikan keampunan, dia kata umat Islam akan masuk. Maksudnya semua yang ada dalam ayat itu. Lalu ditanya kepada Abdullah bin Abbas, apa yang kamu faham dari ayat ini? Abdullah bin Abbas menjawab, dia kata bahwa Rasulullah tidak lama lagi akan wafat. Jadi tafsirannya langsung tidak ada dalam ayat itu. Jadi tafsirannya secara tersirat. Ayat itu menceritakan bahwa apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan pembukaan kota Mekah. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaj. Engkau melihat manusia berduyun-duyun masuk ke dalam agama Islam. Fasabbih bihamdik. Maka bertasbihlah. Tasbih ini apa? Subhanallah. Ini memuji Allah. Wa bihamdik. Innahu kana tawwab. Sesungguhnya Allah Maha menerima taubat hamba-hambanya. Jadi kalau dilihat dari ayat itu, tidak ada pun yang menunjukkan Nabi akan wafat. Tapi ayat itu turun pada tahun Nabi setelah melakukan Hujjatul Wada', ini haji Nabi yang terakhir. Tahun depannya Nabi pun wafat. Tahun depannya, hanya tidak berapa lama kemudian Nabi pun wafat. Dan memang Nabi sendiri yang ajar. Dan dalam hadis yang lain adalah menceritakan bahwa memang Rasulullah ajarkan sendiri. Maksud daripada surat Idza Jaa Nasrullah itu menunjukkan bahwa Nabi tidak lama lagi akan wafat. Itu kisah tentang Abdullah bin Abbas ni. Dia kata, qauluhu ta'ala la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Allah berfirman, kata Ibnu Abbas berkaitan ayat Al-Quran, janganlah engkau, Allah berfirman, janganlah engkau menggerakkan lisanmu untuk membaca Al-Quran kerana hendak cepat-cepat ingin menguasainya. Dalam Al-Quran ada Allah kata, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala. Jangan engkau menggerakkan lidah engkau untuk membaca Al-Quran mesti terlampau cepat. Maksudnya apa? Belajar Quran ni kena slow-slow, perlahan-lahan. Jangan terlampau tergesa-gesa. Kerana ingin cepat habiskan hafalan. Itu maksud dia. Qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas mengatakan, dia kata dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila menghadapi wahyu Al-Quran yang turun kepada baginda sangat kepenatan kerana kesulitan. Maksudnya apa? Dia paksa hafal. Ayat Quran sekali turun bukan sedikit, panjang-panjang kan? Bayangkan surah Al-Baqarah tu panjang atau tidak? Panjang. Kalau kita disuruh hafal, dapatkah? Jadi tugas menjadi rasul bukan mudah. Di antaranya baginda kerap kali menggerakkan kedua bibir baginda. Maka Ibnu Abbas pun melanjutkan lagi. Saya baca arti teruslah. Aku akan menggerakkan kedua bibir aku untuk membacakannya kepada kamu sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun melakukannya. Abdullah bin Abbas kata, aku pun menggerakkan kedua bibir sebagaimana Rasulullah pun membaca. Jadi Rasulullah baca Quran, dia gerakkan bibir, tidak membaca dalam hati. Apa beza kita baca menggerakkan bibir dengan baca dalam hati? Kalau menghafal, ini mestinya dari segi pengalaman dan juga pengalaman lah. Maksudnya kalau kita sendiri menghafal Quran, pasti kita menghafal dengan cara menggerakkan bibir. Tidak mungkin kita dapat hafal dengan kita membaca dalam hati. Baca. Pasti akan susah untuk dihafal.
Yang paling mudah cara menghafal adalah dengan kita menggerakkan bibir, kita membaca. Apalagi membaca dengan kuat, maka akan lebih mudah lagi kita dapat menghafalnya. Maksudnya kita amalkan lah, betul, seiring, ya. Dan lebih baik lagi kalau difahami, akan lebih seiring dengan apa yang kita baca dan apa yang kita fahami, dia seiring, itu lebih baik lagi. Jadi Abdullah bin Abbas berkata, Sa'id mengatakan, ini perawi kata, aku akan menggerakkan kedua bibir aku untuk membacakannya sebagaimana aku melihat Abdullah bin Abbas melakukannya. Maka ketika Nabi SAW menggerakkan kedua bibir baginda, maka turunlah Al-Quran. Janganlah engkau menggerakkan lidah kamu untuk membaca Al-Quran kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Sesungguhnya atas tanggungan kamilah mengumpulkan di dadamu dan membuat engkau pandai membacanya. Ada dia punya ayat, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah kata dalam Quran. Okey? Jangan kau menggerakkan, maksudnya tergesa-gesa untuk cepat-cepat menguasai ayat Al-Quran tu, mau hafal Al-Quran tu. Inna, Allah berikan penegasan, sesungguhnya tanggungannya atas kami. Ini Allah SWT yang tanggung, maksudnya untuk mengumpulkan Al-Quran tersebut di dalam dada, ataupun supaya Al-Quran itu terpelihara. Kan dalam ayat lain ada mengatakan, nahnu nadzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Kami yang menurunkan Quran, kami juga yang akan menjaganya. Allah turunkan Quran, Allah akan jaga. Itulah Al-Quran satu-satunya kitab di dunia ini yang terpelihara. Sejak hari diturunnya di zaman Nabi, bagaimana dibaca di zaman Nabi, maka begitulah juga yang dibaca pada zaman kita sehingga hari kiamat nanti. Beza dengan kitab-kitab lain. Yang mana kalau tidak perlu jauh-jauh lah, kalau Nasrani atau Yahudi, mereka ada kitab Bible contohnya, Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, yang mana hampir tidak dijumpai lagi tulisan asal. Tulisan asal. Tulisan asalnya apa? Bahasa asal. Kalau Nabi Musa bahasa Hebrew lah, kan? Ibrani. Manakala Nabi Isa bahasa Suryani atau Aramaik. Bahasa Inggrisnya Aramaik. Okey? Aramaik macam Arabik. Bisa dekat juga, kan? Jadi dia Ibrani. Dan ketiga-tiga bahasa Ibrani, Suryani dan juga Arabi ataupun bahasa Arab, tiga-tiganya ada persamaan. Tulisannya dari kanan ke kiri, ada huruf alif, ba, ta, sama, lebih kurang. Okey, cuma ada berbeza sebutan saja, mengikut bahasa. Okey, jadi tidak dijumpai. Zaman sekarang tidak ataupun kalau mau dicari mungkinlah ada. Tapi kalau kita rujuk kepada sejarah pun, kitab mereka tu pada asalnya dibukukan betul-betul dia sekitar setelah 300 tahun. 300 tahun selepas Nabi Isa disalib. Baru mereka mengumpulkan ataupun menulisnya semula. Tapi itu pun di dalam bahasa Greek, bukan bahasa asal pada zaman Nabi Isa alaihissalam. Jadi sebetulnya banyak percanggahan ataupun revisi mereka terlalu banyak, dan setiap versi terjemahan dia ada perbezaan, ada pengurangan, ada penambahan, tidak sama. Setiap mazhabnya lain-lain, dia punya kitab rujukan mereka tu walaupun sama, ada sama, tapi banyak di dalamnya yang berbeza. Beza dengan Al-Quran yang mana seluruh dunia pakai Quran yang sama. Tapi ada orang keliru juga, yang saya pernah cerita sudah sebelum ni, bahawa Quran ini dia ada qiraat, bacaan secara qiraat. Qiraat ni sebenarnya termasuk di dalam 7 huruf. Al-Quran ini diturunkan di atas 7 huruf. Ini 7 dialek orang Arab Fushah di zaman Nabi itu ada 7 bahasa Arab. Masih bahasa Arab, cuma ada beza sedikit. Jadi Allah turunkan Quran yang sama dengan 7 huruf, 7 bahasa.
Tapi 7 bahasa itu kemudian disatukan, ditetapkan satu bahasa, itu bahasa Quraisy, yaitu bahasa di mana mula-mula sekali wahyu turun pada masa Nabi menerima wahyu. Jadi itu disatukan pada zaman Sayyidina Utsman bin Affan. Karena pada waktu itu umat Islam berpecah belah. Ada kata ini Quran yang betul, ada ini, padahal sebenarnya sama aja. Kalau kita buka dalam Sahih Al-Bukhari, pernah satu ketika Sayyidina Umar, dia dengar orang lain baca surah Al-Furqan lain, lalu dia marah. Saya ingatlah dia pukul ke apa kah. Lalu dia bawa jumpa Nabi. Nabi pun kata baca, baca surah Al-Furqan, ataupun surah apa saya ingat. Maksudnya ada ayat lah dibaca. Kalau tidak salah surah Al-Furqan lah. Jadi Sayyidina Umar baca. Lalu Nabi minta sahabat Nabi yang kata Sayyidina Umar lain bacaan dia. Dia pun baca juga. Lalu Nabi kata, beginilah yang aku ajar kepada Sayyidina Umar, beginilah yang aku ajar kepada sahabat Nabi. Sesungguhnya Al-Quran itu diturunkan di atas 7 huruf. Tapi bukan berbeza itu maksudnya ayat dia lain, tidak. Yang macam qiraat, saya pernah dengar kan? Kalau wadduha jadi wadduha, contohnya gitu. Yang berbeza sedikit saja. Kan? Dan dia tidak mengubah makna sekali. Maknanya tidak akan berubah. Sama sekali tidak berubah. Maknanya tetap sama, hanya perubahan pada dialek bahasa Arab Fusha yang mana Allah turunkan karena diminta oleh Nabi. Nabi kata turunkan lagi sehingga 7 huruf. Untuk memberi, bayangkanlah orang Arab yang ada berbanyak macam-macam bahasa Arab masa itu, masing-masing ada kepentingan kan, mesti dia mau bahasa dia, yang lain mau bahasa dia juga kan. Banyak Nabi masih muda. Pernah satu ketika Hajar Aswad itu terkeluar dari landasan kan, dan Nabi lah orang yang menyatukan, meletakkan kembali Hajar Aswad itu. Dengan cara apa? Nabi letak selendang Nabi, serban Nabi itu, lalu Nabi angkat Hajar Aswad, letakkan di atas serban. Masing-masing ketua kabilah tu masing-masing pegang setiap boju. Semua dah mau kalah. Satu pegang sini, satu pegang sana, masing-masing peganglah. Lalu sampai dekat Ka'bah, Nabi angkat Hajar Aswad tu, Nabi letak sendiri di tempatnya Nabi. Masa tu umur 25 macam gitulah, lebih kurang. Nabi semasa masih muda lagi, menunjukkan bahwa Nabi itu di apa namanya, orang-orang Arab masa ketika itu semuanya menerima Nabi. Nabi terkenal sebagai seorang al-amin, yang jujur. Jadi menunjukkan di situ orang Arab ada banyak, ada bahasanya, tapi masih bahasa Arab. Itu sekadar tambahan ya, supaya menghilangkan kekeliruan sebagian golongan yang coba mengelirukan umat Islam. Dia kata Quran ni ada kata yang lain. Dia ambil Quran yang dengan qiraat yang lain, mungkin ada perbezaan, satu ada ya, satu ada alif, ada satu pakai contohnya kan ghairul maghdubi alaihim, dalam qiraat lain ghairil maghdubi alaihim, satu pakai baris depan, satu pakai baris bawah. Itu sebenarnya tidak mengubah, dia masih juga pakai tetap alaihim juga, tetap ain lam ya ha mim, biasanya cuma baris saja. Jadi itu menunjukkan bahwa Quran itu sama. Bayangkan di zaman Nabi, Quran di zaman Nabi itu ditulis tanpa titik, tanpa baris. Begitu tingginya bahasa ataupun ilmu orang Arab dahulu kan. Karena orang Arab ni makin bahasa Arab ni semakin luas, maka ulama-ulama kemudiannya mereka berijtihad menambah titik dan juga baris supaya memudahkan untuk orang awam setelahnya belajar membaca Al-Quran. Contohnya macam kita, bayangkan kalau Quran itu tiada baris, tiada titik, maka akan susahlah kita mempelajari Al-Quran. Baik, jadi Allah turunkan firman, jangan kau gerakkan lidahmu untuk membaca Al-Quran kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Sesungguhnya atas tanggungan kamilah mengumpulkan, yakni jam'ahu, yakni mengumpulkan di dada Nabi, maksudnya supaya Nabi hafal, dan juga membuat engkau pandai membaca. Maksudnya Allah mengumpulkan, kata Abdullah bin Abbas, maksudnya Allah mengumpulkan di dadamu untuk dihafalkan dan kemudian engkau pun dapat membacakannya.
Kalau kita lah kan, yang pertama kali Nabi dapat wahyu, turun-turun malaikat, bukan betul-betul katakanlah dia satu kali jadi baca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, rasanya boleh hafal katanya. Tapi itu kan dalam bahasa Arab, Nabi kan orang Arab. Katakanlah, ada kalau misalnya bahasa Melayu pun sama kita turun, rasa-rasa dapat hafal kan tidak? Bukan mudah kan? Betul, Nabi dia akan ulang. Itu memang kaidah untuk menghafal. Dan orang Arab memang mereka memang terkenal sebagai orang yang mereka cepat menghafal, terutamanya keturunan mereka. Mereka sangat hafal. Itu kelebihan. Dia tahu datuk moyang dia sampai berapa keturunan, semua mereka tahu. Bahkan sampai kepada Nabi Ibrahim ada silsilah yang mereka tahu, walaupun ada perselisihan, tetap mereka tahulah, maksudnya sekurang-kurangnya masih mereka tahu sampai hampir dekat kepada Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim. Jadi kemudian saya sambung lagi. Apabila kami telah selesai membacakannya, maka ikutilah bacaan tersebut. Jadi Allah kata apabila kami telah habis membaca, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Itu pun dalam ayat Quran. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Apa tafsirannya? Kalau dalam terjemahannya, apabila kami telah selesai membacakannya, maka ikutilah bacaan tersebut. Maksudnya kata Abdullah bin Abbas, hendaklah kamu dengar dan diam. Okay? Maksudnya bila kita dengar ayat Quran, ini Nabi diajarkan kepada Nabi. Jadi sama juga dengan kita. Bila orang mau ajar Quran, kita kena dengar bacaan Quran tu, dengar baru kita ulang balik. Begitu maksudnya. Kemudian sesungguhnya atas tanggungan kami menjelaskannya, kata Ibnu Abbas, maksudnya kewajiban kamilah untuk menjelaskan sehingga engkau dapat membacanya tanpa kesalahan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak saat itu apabila Jibril alaihissalam datang kepada baginda, maka Nabi akan mendengar. Pada mulanya turun baru sebut contoh Iqra bis, dia belum lagi habis sebut Iqra bismi rabb. Paham? Okay? Macam kita lah. Kalau anak-anak okay, ikut Alhamdulillah. Belum kita habis baca, disuruh ikut Alhamdulillah. Jadi kita akan ada yang di tengah-tengah mungkin kita terlepas dengar. Jadi cara yang terbaik adalah dengar sampai habis. Tapi kalau panjang mungkin pendekkanlah. Kan? Kalau terlalu panjang, kalau macam contohnya wadduha itu senang sangatlah. Boleh ikut qul huwallahu ahad. Mungkin kalau panjang qul huwallahu dulu, baru hu ahad. Kan? Jadi itu cara dia. Jangan kita terus-terus. Dia sebut, kita pun serentak sebut. Tak boleh. Jadi Nabi pada waktu mula-mula awal turun wahyu, Nabi begitu. Ketika dibacakan, Nabi pun cepat-cepat ikut. Jadi Allah tegur. Jangan tergesa-gesa. Tanggungan kami, ini kamilah yang bertanggung jawab untuk supaya engkau pandai Quran. Ini pada awal masa turunnya Al-Quran. Okay? Maka sejak saat itu, dia kata Jibril alaihissalam datang kepadanya, Nabi akan mendengar dulu. Maksudnya didengar betul-betul ayat Quran itu. Dengar. Bayangkanlah, dengar lagi, faham lagi, maka akan lebih bagus lagi lah. Lalu baru diikuti. Fattabi' Qur'ana, barulah diikut bacaan. Dan ketika Jibril alaihissalam telah pergi, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun dapat membacanya sebagaimana Jibril membacanya. Jadi Jibril akan baca sampai habis, Nabi hanya dengar. Lalu bila Jibril balik, Nabi pun baca. Nabi boleh ulang balik apa yang dibaca. Begitu hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya dengar dan Nabi boleh ikut. Kan? Walaupun sebenarnya Nabi takut tidak dapat ikut. Itu memanglah lumrah kan manusia, fitrah. Manusia ini dia ada begitu. Sifat dia takut kalau tidak sempat ikut, kalau tidak dapat hafal. Jadi apa dia buat? Dia tergesa-gesa. Jadi Nabi SAW ditegur, biar jangan risau. Allah berikan pandaian itu kepada Nabi, sehingga Nabi pun dengar saja. Lalu bila Jibril pulang ataupun pergi, Nabi ulang balik boleh. Nabi boleh ulang. Okay. Tapi adakah Nabi
Boleh lupa, Nabi boleh lupa juga. Pernah Nabi lupa dalam bacaan Al-Quran. Nabi pernah salat, lalu Nabi terlupa. Sebenarnya Allah lah yang membuat Nabi lupa ketika itu sebagai pengajaran, supaya kita dapat mengambil pengajaran ketika imam lupa bagaimana hendak dibuat. Ketika Nabi terlupa tu, lalu sahabat diam-diam. Habis solat Nabi tanya, kenapa kamu tidak meneruskan? Maksudnya menyambung bacaan yang Nabi terlupa. Sahabat pun baru tahu, rupanya boleh tegur. Boleh tahu, rupanya boleh tegur imam, bagi tahu supaya imam tu dapat teruskan bacaan. Jadi Nabi ketika itu dibuat oleh Allah menjadi lupa sebagai bentuk pengajaran kepada kita. Kalau Allah ingin Nabi tidak lupa, boleh saja. Tapi nanti tiadalah dia punya pengajaran untuk kita. Begitu juga Nabi pernah lupa rakaat salat. Nabi sembahyang zuhur, atau yang 4 rakaat Nabi sembahyang 2 rakaat. Itu pun ada di dalam hadis. Dan bahkan Nabi pernah terlebih rakaat. Itu pun pernah berlaku pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, jadi itu adalah hadis yang keempat. Okay. Di antara faedah hadis ni, yang pertama, hadis ini menerangkan pengajaran dari Allah Subhanahu wa taala bagaimana metod dalam menerima wahyu dari malaikat utusannya, yaitu agar menyimak terlebih dahulu, kerana nanti Allah Subhanahu wa taala akan menjamin hafalan Al-Quran di dada Nabi. Jadi ini cara bagi Nabi lah, dan sebenarnya elok juga untuk kita ikuti. Maksudnya kalau kita belajar, mesti seorang guru tu dia akan baca dahulu kemudian diikuti. Baca kemudian ulang, baca baru ulang, ikut. Begitu cara kaedah belajar Al-Quran. Jangan baca serentak. Maksudnya bukan maksud serentak baca tak boleh, tidak. Kalau sudah kita baca, lepas tu semua boleh ikut, bacalah serentak, tidak ada masalah. Kan baca serentak ni tujuannya untuk mempelajari. Tujuan untuk belajar, itu boleh. Yang kedua, hadis ini juga memberi faedah kepada kita agar jangan tergesa-gesa dalam menerima sebuah berita. Ini faedah yang disusun oleh para ulama lah. Maksudnya kalau kita dengar satu berita, jangan kita tergesa-gesa, maksudnya terus kita sampaikan. Itu maksudnya faedah yang boleh diambil, sehingga disuruh dengar dulu sampai habis, baru kita sampaikan berita tersebut. Okey, jangan kita baru dengar separuh kita terus sampaikan. Itu ada dalam hadis yang lain menegur, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kafa bil mar'i kadiban an yuhditha bima kulla sami'a. Kulli sami'a. Apa qala sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, cukuplah seseorang itu dianggap sebagai seorang pendusta apabila dia menyampaikan apa saja yang dia dengar. Okey? Apabila dia menyampaikan kepada orang lain apa yang dia dengar. Faham tak? Cukuplah, kata Nabi, kafa. Cukuplah seseorang itu dianggap sebagai seorang pendusta kalau dia sampaikan apa yang dia dengar. Apa maksud dia? Kita dengar, lepas tu kita sampaikan, dianggap sebagai pendusta. Maksudnya, kata para ulama, kita tidak meneliti, memeriksa, memastikan kesahihannya. Jadi bila sampai satu berita, jangan terus apa orang bilang sehari ini share, terus kita forward, kan? Kita cek dulu betulkah atau tidak. Kalau betul, baru kita sebarkan. Itu kan sudah jadi slogan hari ini di TV1, betul kan? TV1 ataupun di manalah, di Sarawani kah, semua masing-masing kata paling sahih, kan? Jadi semua cuba mengaplikasikan apa yang diajarkan oleh Nabi. Bila sampai berita, pastikan dulu, baru sebarkan. Jangan kita sampai, wih hebat nih, ini berita hangat, terus kita sampaikan. Itu salah satu pengajaran yang boleh diambil juga dari hadis ini. Walaupun sebenarnya hadis itu hanya merujuk kepada Nabi tergesa-gesa. Dan yang ketiga, hadis ini juga dalil bahwa Allah Subhanahu wa taala akan menjaga Al-Quran. Dari hadis ini menunjukkan Allah akan menjaga Al-Quran. Allah kata apa tadi? Dia kata, inna alaina jam'ahu
wa Qur'an. Sesungguhnya tanggungan atas kami lah untuk mengumpulkannya. Al-Quran itu akan dikumpulkan wa Qur'an dan dibacakan. Quran maksudnya bacaan. Quran maksudnya bacaan daripada perkataan Iqra. Iqra bacalah. Quran maksudnya yang dibaca. Itu maksud Quran. Jadi Quran itu adalah sesuatu yang dibaca. Oke? Jadi Allah kata tanggungan kami lah untuk mengumpulkan. Dari sini menunjukkan bahwa Al-Quran ini masa zaman Nabi, sahabat mesti tidak terfikir macam mana Quran ini akan datang, akan jadi satu kitab. Sebab Quran diturunkan bukan dalam bentuk kitab. Berbeza dengan Taurat. Taurat memang turun lauh. Tahu lauh? Papan. Lauh ni dia apa? Papan lah maksudnya dia macam satu batu, macam papan tulis kan. Dalam tu tertulis, memang Allah tulis. Maka dalam hadis disebut Allah sendiri yang tulis Taurat tu. Tapi ketika Nabi Musa bawa lauh tu, dia bawa papan tu, papan yang tertulis Taurat tu, dia bawa tengok Bani Israel buat patung sapi. Apa dia buat? Marahnya Nabi Musa, dia pun hempas Taurat. Tercatat di dalam kitab-kitab tafsir riwayat tersebut, dan dari situ kata ulama menunjukkan bahwa Taurat ini tidak kekal dan satu masa nanti akan berubah, dan memang hari ini dia telah pun diubah. Bukan maksudnya Nabi Musa campak kitab Allah kan, itu naluri manusia biasa, kadang-kadang pandai marah. Maka Nabi Musa ni dia marah dengan Harun, dia tarik janggut kan, dalam Quran ada cerita marahnya dia kepada Harun, dia pergi tarik lagi janggut. Itu memang walaupun dia seorang nabi, tapi dia ada sifat sebagai seorang manusia. Itu sifat harus bagi nabi. Nabi pun pernah marah juga kan, masa perang Uhud. Nabi orang-orang bawa, marilah kita keluar, tidak sabar. Nabi bercadang supaya perang di Madinah saja. Tapi sahabat-sahabat ni yang belum pernah ikut perang ni excited dan teruja, sebab mereka semua ingat perang Badar kan hebat, umat Islam menang. Jadi Nabi pun pakai baju besi bawa keluar, tiba-tiba dia menjadi takut, ditakuti oleh ketua munafik Abdullah bin Ubay bin Salul. Dia pun takut-takutkan orang untuk pergi berperang. Lalu kembali 300, tinggal 700. Tinggal 700 orang lagi pergi ke Uhud melawan 3.000 tentera. Itu kisahnya. Dan masa itu Nabi marah, sangat marah, sampai merah mata Nabi. Nabi kata tidak halal bagi seorang Nabi yang sudah mengenakan baju perang tiba-tiba kembali, patah balik pergi ke Madinah. Nabi teruskan. Dan pengajarannya banyak, pengajaran lah perang Uhud ni. Perang Uhud ni kan umat Islam kalah. Pengajarannya kerana mereka tidak ikut cakap Nabi. Tidak ikut cakap Nabi. 1 minit lagi. Allah berfirman, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Surah Al-Hijr ayat 9. Jadi dalam ayat Quran ini lagi spesifik menunjukkan bahwa Al-Quran itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kumpulnya Al-Quran? Pada zaman Sayyidina Abu Bakar lah, Al-Quran mula-mula sekali dikumpulkan dalam satu buku. Pada awalnya di zaman Nabi memang Quran ditulis. Ada sahabat Nabi yang menulis Quran. Bahkan Nabi larang, waktu itu Nabi larang sahabat jangan tulis hadis. Walaupun ada sahabat tertentu yang Nabi suruh tulis hadis, tapi kebanyakan Nabi larang. Ada sahabat tertentu saja yang Nabi suruh tulis hadis. Yang lain kebanyakannya mereka tulis Quran. Supaya apa? Supaya tidak bercampur antara hadis dan Al-Quran. Bila mana Nabi sudah wafat, zaman Abu Bakar, masa itulah sahabat Nabi mereka bercadang untuk Al-Quran itu dikumpulkan pada zaman Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Maka Abu Bakar walaupun pada awalnya dia rasa berat hati, ini Nabi tidak pernah buat, tapi Sayyidina Umar yang bagi tahu, dia pujuk kan Quran. Nama Quran itu pun salah satu makna Quran ialah buku, kitab kan, dzalikal kitab kan. Nama Al-Quran lain adalah Al-Kitab. Kitab tu maksudnya buku. Tak mungkin Quran, kitab Al-Quran ini dia bukan buku kan. Jadi dibukakan, dilapangkan hati Abu Bakar. Akhirnya Abu Bakar pun mau turut cadangan para sahabat Nabi untuk mengumpulkan Al-Quran dalam satu mushaf.
Jadilah pada zaman Abu Bakar As-Siddiq Quran itu dalam satu buku. Okey, kerana pada masa itu banyak orang-orang, banyak para hufazul Quran, para penghafal Al-Quran pada waktu itu ada yang mati syahid kerana berperang. Jadi itu kaedah yang paling paling efektif untuk Quran itu tetap terpelihara. Jadi panjanglah, dan ini biasa kita selalu ulang-ulang kisah cerita tentang pengumpulan Al-Quran tersebut. Ada 2 lagi hadis dalam bab ni. Jadi insya-Allah kita akan sambung pada bila-bila masalah, insya-Allah kalau ada kesempatan lagi. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Aqul qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.